Keutamaan akhlak nang baik, satu, dipujinya Nabi sendiri. Karena akhlak bukan ibadat. ولعل أعظم ما مدح الله به رسوله صلى الله عليه وسلم حسن الخلق. فقال جل شأنه: وإنك لعلى خلق عظيم. Dan kebanyakan sifat yang Allah puji dengan itu sifat akan Rasulnya adalah husnul khuluq. Firman Allah, "Dan sesungguhnya engkau sungguh di atas akhlak yang agung." Nang mamadahakan akhlak mulia khusus untuk Nabi Muhammad itu Allah Ta'ala badahulu dalam Quran memuji kabagusan akhlak Nabi. Kalimatnya pun khuluqun azim. Jadi jar ulama kita, khuluqun azim itu hanya bisa dimiliki oleh Nabi Muhammad. Adapun khuluqun karim itu bisa dimiliki oleh kita. Jadi beda antara karim lawan azim. Jadi khuluqin karim, andaikan disebut la'ala khuluqin karim, biasa aja. Tapi ini Allah menyebut Nabi Muhammad, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Engkau ini, wahai Muhammad, kata Allah, sungguh memiliki akhlak yang sangat agung, sangat mulia, azim. Jadi khusus jar azim itu hanya untuk Nabi Muhammad. Jadi lain pada Nabi kada kawa azim. Itu perbedaannya. Jadi kalau kita nih baik, orang baik di kalangan kita itu hanya dapat titel khuluqun karim, akhlak nang baik. Kada sampai nang kaya Nabi khuluqin azim tu kada sampai. Kawalah kita nuruti Nabi yo, ditawak urang di batis, tawaki urang pakai batu, batis badarahan, sampai malaikat manawari, "Gunung ni kuhampaskan, biar matian tambuk wan hintalunya berataan." Paribahasa toh, "Biar matian berataan." Kada, jar Nabi, jangan. Jawaban Nabi tuh kaya itu aja. Karena, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Ampunilah masyarakat ulun tuh, ampuni kaum ulun tuh, karena buhannya belum tahu. Kaya itu Nabi tuh. Coba mun kita tawari urang, "Eh, jar malaikat tuh, nah itu mahual tarus wan ikam nah. Kuangkatakan pohon kariwaya ni lah, kugugurakan ka inya." "Eh, lakasi ha malaikat aja, balalambat mau aku ngintu ada di dunia." Ini kan kita, jadi kita ni sebaik-baik kita kada kawa menyilip kaya apa, maniru nang aslinya kaya apa akhlak Nabi itu kada kawa. Luar biasa. Hari-hari diludahi urang, garing urangnya, ilangi Nabi. Kita ada harapan gitu. Main hati pian mailangi nang kaya itu. Awak hari-hari ludahi urang, datang mailangi bainya garing. Bah, parai. Bungulan hakun jurang. Ini kita nih. Jah, jar saikung bubungulan banget, kau tuh hakun nuntai ngintu. Inya mahualani saurang, awak lah manuntai. Nah, pasti dah kaya itu. Jadi kebaikan kita nih masih khuluqun karim kelasnya. Akhlak kita nih akhlak mulia, bagus jua, cuman kada kawa menandingi nang kaya apa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua, tidurnya seorang yang berperangai baik di malam hari akan ditulis sebagai orang yang bangun, dalam kurung, ibadat malam, dan sepanjang hari ditulis sebagai orang yang berpuasa, sekalipun ia tidak berpuasa. Dalam kurungnya itu diambil dari kitab Al-Fawaidul Mukhtarah. Fawaidul Mukhtarah itu kalam-kalam yang banyak, apa, pelajaran-pelajaran Habib Zain bin Smith, ditulis oleh Al Habib Ali bin Hasan bin Ahmad Baharun. Orang nang kalakuannya baik, jar sidin, di malam hari itu ditulis kaya orang baibadat. Padahal orangnya guring ja. Guring, tapi ditulis kaya baibadat. Oleh karena akhlaknya orang ni baik. Han ni untungnya leh, orang baparangai baik, bahati barasih, hati kada rigat, biar paribahasa guring samalaman suntuk, pahala jalan tarus. Pahala baibadat jalan tarus. Itu luar biasanya. Siang pulang ditulis nang kaya orang puasa. Walaupun kada puasa, maksudnya sunat lah. Ramadan tu lain. Kalau dipaham ke Ramadan ini. Wah, kaya itu guru aja baik-baik akhlak ai. Jadi siang Ramadan parai. Nah, itu kada baik akhlak pulang ngarannya. Nang ngarannya rukun Islam tu kada kawa ditinggal-tinggal. Ini maksudnya nang hari-hari biasa. Ini kan kita kada puasa nih misalnya hari ini, kada ada puasa. Tapi karena di dalam hati ini barasih, kalakuan baik, perangai bagus, maka seakan-akan kita ni bapuasa, dapat pahala puasa di hadapan Allah. Itu berkat daripada baisi hati nang barasih. Yang ketiga, uqiyatun min a'malil batini khairun min biharin min a'malil zahiri. Sekitar 41 gram daripada amal batin itu lebih baik dari 300 liter dari amal zahir. Uqiyah, uqiyah tu sekitar 41 gram. Baratnya tuh 41 gram amalan batin lebih baik daripada 300 liter. Allahu Akbar. Kenapa? Rami main kaliangan ini. 41 gram beratnya. Kayak apalah 41 gram? 41 gram. Kira-kira minyak harum ni ulihi lah 41 gram yuk. 41 gram. Nah, minyak harum nih misal berapa gram? Amalan batin 41 gram haja paribahasa baratnya, itu lebih baik daripada 300 liter amalan zahir. Ini berapa liter nih? 550 mili, setengah liter. Ini hanyar setengah liter. 300 liter amalan zahir, baratnya kaya 300 liter, itu lebih baik amalan batin nang sadikit, cuma 41 gram timbangannya, lebih baik daripada 300 liter amalan zahir. Artinya, nang paling diitihi banar tu di dalam ngini nah. Nah, lalu kita ni bagamatan mambujuri nang di dalam. Zahir baamalan jua, tapi di dalam nah iyanya banar. Itu tuh. Sadikit amalan batin lebih baik daripada banyak amalan zahir. Semisal kawan kita junggang-jungging, inya sumbahyang sunat nih, 10 rakaat misalnya. Kita dua rakaat haja. Tapi dua rakaat kita nih, hati ini dasar barasih, hati ini tunduk di hadapan Allah, kadada napa-napa. Pokoknya fokus saja orang nih. Nang 10 tadi macam-macam, dalam hati ini ada baungah lah, ada nang kisah apa-apa lah. Nah, itu ini harat nang dua pada nang 10. Nah, itu tuh modelnya. Jadi ukurannya tuh di hati ini nah. Ukuran di hati. Hati nah iyanya banar dipandang oleh Allah Ta'ala. Yang keempat, menyampaikan kepada Allah. Orang nang berperangai baik ini lakas sampai lawan Tuhan. Bahasanya lakas dapat makrifat. Kalakuan-kalakuan nang baik ini lakas maantarkan sampai kepada makrifat. Qala al-Jailani, berkata Imam Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ma wasaltu ilallahi, ma wasaltu ilallahi ta'ala biqiyami lailin, wala siyami naharin, Walakin wasaltu ilallahi ta'ala bil kirami wat tawadu'i wa salamati sadri. Artinya, telah berkata Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, tidaklah sampai aku kepada Allah Ta'ala dengan memperbanyak ibadat salat malam dan puasa siangnya. Aku ni, jar Syekh Abdul Qadir Jailani, sampai jadi wali, sampai kepada Allah, bukan karena aku banyak ibadat malam, bukan karena aku banyak puasa hari siang. Kada itu, jar sidin, penyebabnya aku jadi wali. Akan tetapi, sampai aku kepada Allah sebab sifat pamurah. Satu. Kemudian sifat tawadhu dan hati yang bersih. Itu maraqil ubudiyah ambilannya. Aku, jar sidin, sampai lawan kepada Allah Ta'ala tiga nang kugawi. Satu, beisi sifat pemurah, dua, merendahkan diri, kada sombong, nang ketiga, hati bersih. Ini nang maulah aku sampai kepada Allah. Nang tiga ni nah maulah sampai. Karena sidin pamurah, urangnya pambarian, kada pamalar, lakas jadi wali. Jangan mimpi pian jadi wali mun pian masih pamalar. Jangan mimpi jadi wali pian. Kadada urang wali nang pamalar. Dada, cari aja mulai bahari sampai hari kiamat. Kadada Tuhan maulah urang jadi wali mun inya pamalar. Pamalar, bakhil. Bakhil tu lawan urang. Amunnya pamalar lawan diri sendiri dan pamalar lawan bini serta keluarga, ngarannya syuh. Lebih parah daripada bakhil. Lawan keluarga palarkannya, kon ja bini nang kaya alaikum. Bini nang baju compang-camping buruk kada digagantikan laki. Marasa, kenapa lagi? Sian, apa laki lawan urang kaya ini lah. Mun pian, Bu ai, tapalaki lawan urang pamalar kaya apa kira-kira? Protes kada? Nyata protes to. Abu Sufyan tu pamalar pian urangnya. Abu Sufyan. Bini sidin Hindun. Hindun bini sidin. Pas masuk Islam, rupa-rupanya Abu Sufyan ni masih belum bisa membuang perangai pamalar nih. Jadi jar Hindun mamadahi Rasulullah, "Ya Rasulullah, bulihkah ulun mancuntan duit Abu Sufyan?" Maambil duit laki kada bapadah. Bulihlah, apa jar Nabi alasannya? Karena Abu Sufyan kadada membari ulun nafkah dalam hari itu. Sedangkan kami parlu makan. Bolehkah ulun maambil hanya sekedar untuk menutupi keperluan hari itu? Apa jawaban Nabi? Naam, jar Nabi. Boleh ikam mancuntan duit laki ikam. Maambil duit laki kada bapadah, boleh. Asal laki dasar kada maongkosi. Dangari binian ai, jangan salah paham. Nah, bulik nih, habis duit laki dalam kantong dihahar barataan. Ini camoh ngene. Jar guru tadi bulih ja maambil duit, anu ja, duit laki. Nah, saurang talinga bangang. Kada talah badadangar. Nang boleh diambil itu mun laki kada mambari nafkah hari itu. Misal, pian peraturan rumah tangga masing-masing, dan ini kada kawa disamakan. Kelas laki pian nih ekonominya menengah misalnya. Sanggup haja mambarii bini pengeluaran sehari 50.000. Sanggup aja, artinya manukar gasan makanan, iwak, sayur, 50.000 sehari pengeluaran wajib. Lalu hari itu nya laki ni kana angin pamalar. Kada handak mbarii bini. Mamalarakan ja nya bini, kaya apa nukar iwak, nukar sayur ngini mun kadada nang dijulungi duit oleh nang pian. Nah, tahu ai ja nya laki. Ku hari ini handak mengutil-ngutil duit nah ada to. Akhirnya misalnya daripada kada makan, bolehlah bini bacuntan maambil. Boleh, mun kasusnya nang kaya itu. Nah, boleh. Berapa maambilnya? Saapa takaran hari-hari itu. Rajin 50.000, ambil 50, kada boleh maambil 100. Kada ja langsung esok, kada boleh. Esok bisa ai laki baasa pulang maunjuki. Nah, kaya itu aturannya. Harus jelas-jelas mendangar nih lah. Tuh ada kisah riwayatnya tuh. Anu Hindun bakisah lawan Nabi itu dalam kitab Mukhtasar Abi Jamrah. Ada kisahnya di situ. Boleh jar Nabi, ikam ambil duit laki ikam, saapa inya pacang mambari jatah, cuma kada diunjuknya, ambil jatah ngintu. Nah, sisanya kada boleh, itulah. Jadi munnya kita saurang jadi bini, bila laki mambarii sambut, laki kada mambarii kada usah manggarunum. Cuma nah wajibnya tu bila laki kada mambarii, boleh pian maambil bakidip, maambil basasambunyian boleh. Bahasa kasarnya mancuntan lah, cuma kada mancuntan kada pang, hak saurang jua nang diambil kaya itu nah. Sisanya kada boleh bibinian nih. Nang pina bahahar-hahar bacari ampun laki kada boleh.